Hola exploradores, ¿estáis listos para un viaje súper chulo? Hoy vamos a descubrir los 10 sonidos de animales más increíbles del planeta Tierra. Algunos son muy divertidos, otros un poquito raros, y uno de ellos es tan fuerte que podría despertar a todo un pueblo. ¿Sabéis cuál es? Quedaos hasta el final para descubrirlo. ¡Vamos allá! Número 10. El lobo. ¡Au! ¿Sabéis qué? Cuando los lobos aúllan juntos, es como si cantaran en un coro, y cada lobo tiene su propia voz, como tú y tus amigos. Aúllan para decir, «Aquí estoy, familia», y para que no se pierdan en el bosque. Es como su propio GPS de aullidos. Y aquí viene lo mejor. Un aullido de lobo puede viajar 10 kilómetros. Eso es como desde tu casa hasta muy lejos. Número 9. El cóndor andino. Este pájaro es gigante. Tiene alas de 3 metros, pero cuando abre el pico, hace un sonido como de dinosaurio. Gruñe y bufido como si estuviera enfadado, pero en realidad solo está saludando. Es el pájaro más viejo del mundo, con ancestros de hace millones de años. Imaginad, este pájaro volaba cuando los dinosaurios aún existían. Es como un superhéroe prehistórico. Número 8. El elefante. Prrrru. Su trompeta es muy famosa, pero ¿sabéis su superpoder secreto? Hablan por el suelo. Los elefantes mandan mensajes secretos que viajan por la tierra, como vibraciones. Otro elefante puede sentirlos con sus patas a 30 kilómetros de distancia. Es como tener un teléfono mágico bajo los pies. Es como si pudieras sentir que tu amigo te llama desde el otro lado de la ciudad, solo con los pies. Número 7. El tucán. Mira ese pico tan grande y colorido, pero no es solo para comer fruta, es su megáfono natural. Cuando el tucán hace croac croac, el sonido rebota dentro de su pico y sale mucho más fuerte. Es como si llevara un altavoz incorporado. Su pico es tan ligero que puede volar perfectamente. Es como si fuera de corcho, pero de colores. Número 6. La cacatúa galerita. ¡Ah! Este pájaro grita muy fuerte, tanto que si estuviera al lado de un avión despegando, casi le ganaría. Grita para hablar con sus amigos en la selva. El problema es que en casa también grita, para que le hagas caso. Es un poco cotilla. Su cresta amarilla se levanta cuando está emocionada. Es como si tuviera una antena de «mírame». Número 5. El hipopótamo. Hace un sonido súper raro. Es como una mezcla de ronquido y bocina de barco. With honk. Y lo más chulo es que también habla bajo el agua. Chasquea y gruñe bajo el río, y otros hipopótamos lo escuchan perfectamente. Es bilingüe, habla aire y agua. Aunque parece gordito y tranquilo, el hipopótamo es uno de los animales más rápidos del agua. No te fíes de su cara de bueno. Número 4. El león. Roar. El rugido más famoso del mundo. ¿Sabéis qué? Un rugido de león puede escucharse a 8 kilómetros. Eso es como 80 campos de fútbol. Y cada león tiene su propio rugido. Es como su firma.
Cuando ruge, todo el bosque se calla para escuchar al rey. Los leones pueden ronronear como los gatos de casa, pero solo cuando están muy felices y tranquilos. El rey también tiene su lado mimoso. Número 3. La ballena jorobada. Canta canciones, y no canciones cortitas, canciones que duran horas. Es como si tuviera su propio álbum de música, y todos los años los machos cambian de canción al mismo tiempo. Es como si dijeran, este año toca el nuevo hit. Sus cantos viajan por todo el océano. Las ballenas pueden escuchar canciones de ballenas que están al otro lado del mundo. Es como tener la radio más grande del planeta. Número 2. El cacique lomo amarillo. Este pájaro es el mejor imitador del mundo. Puede sonar como un loro, como un halcón, como una rana, como una sierra, incluso como el claxon de un coche. ¿Y por qué lo hace? Para impresionar a las chicas. Cuantas más voces sepa, más guapo le parece a las hembras. Es el rey del karaoke. Puede imitar a más de 40 animales diferentes. Es como tener 40 pájaros en uno solo. Y el número 1, el mono aullador. ¡Ah! Este monito es el animal más ruidoso de todo el planeta Tierra. Aunque es pequeñito, su grito es más fuerte que una moto. Tiene un hueso hueco en la garganta que hace de megáfono gigante. Cuando amanece, aúlla para decir, este bosque es mío, y se escucha a 5 kilómetros. Si un mono aullador gritara al lado de tu oreja, tendrías que tapártela. Es como tener una alarma de incendios en la selva. Y hasta aquí nuestro top 10. ¿Cuál os ha gustado más? ¿El mono aullador? ¿La ballena cantante? Dímelo en los comentarios. Y si queréis más vídeos de animales chulísimos, dadle a like y suscribiros al canal. Nos vemos en la próxima aventura, exploradores. ¡Adiós!